Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing lapen bell icon ta beret lo. Wow. Toko Birsing, inut bang akorjang anumber nangpi tahai ko. Ahok ta lo ko, nephan ta inut bang akorjang anumber nangpilok tha ho, ne ta ningkan ningkan krengdun pong onglo. Kalang lo ko Birsing, nephan ta nangpi masi ho, lasonsi ne ta krengdun ponglo. Aningkan ningkan sita me pulote nangtum ke krengpong nangloksi do nangrelo bo komarli. Sarpimar ateng lo ko. Banghini. Inut pen banghini. Arloso nangron kraipo mathari ang. Pilo matha thedetpo. Netum single atum ko-an ne kedo kethak kesung. Nangtum rat atum nangchinidun ma? Netum aningkan ningkan kedo kethak kesung single atum. Dei komarli. Ahok lo, ahok lo. Sarpimar ta melo ma komarli ente ho. Nangne, nangne. Nangne puji ke lahai atum ta araji pen chedangne. Ne nesi girlfriend chelongle ongsi. Kakhindeji ke aphi alam lo. Kedo te sarpimar ta choklo pu-an lo yo. Tangte komarli, nangtum koloso akursi kenangpo. Nangtum aning kehang ateng. Anuttin sitame, to, puhur noi to. Nangchethan hur noi. Hansepi. Ingtipi. Teronpi. Are, are thut. Anuttin ningje prai le. Kosonsi kechokpo lapu. Lason ho ne longlang noi nangthanpo. Teronpi, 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 Teronpi. Ingtipi, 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 Ingtipi. Hansepi, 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 Hansepi. Konthe. Nang protest pen single memorandum pire nangnelo jo. Asopi pinon ne dude apo an van tan yo. Thangthelo. Nangne. Ne pahendun tan tame nangne. Ne lapu amat chipong-i ne. Pi pulo nangne pu ke amu pen nang GF ke nang puloksi nang memorandum he pilo bo. Ahok lo ne memorandum sitame pilo. Lapen protest protest lo single ajoine. Bonsita ne phurui kali. Theklong aling achong ke ne chonep tapte. Lapen akio kelong lang ok ke ne kechuta choche. Ne methang si lang along chopar hi longvek nangji. Labangso alam, nangtum single atum ning chibitu, komarli dei. Angton ta, kalanglo, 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 kalanglo. Dolang. Netum single atum ta, netum single atum ta kemang do. Netum ta chesong verji. Netum tame aim in life tame do. Netum tame arloso aphan propose pen nangthak te pu. Netum ta single atum ta kemang do. Bon tame netum aphan nangthakthe. Pi apotlo nangthakthe? Netum sarmar kalidet pon ma? Jongsi netum single lang pulote netum protest ingtonte. Jo jo phir ong niki. Pilo ante non klemlang ne phutup chiplok jong bo ma. Chiplok nanglo ti ko-ong hai laso amonit matha cheta mo, laso amonit arum angsun pen mo pini chepangdet mo henru arong along kok tha chebek ling pulote komatlo kesung po ke. Itum akhei si anong juno po, lasi nang matha chetha ong hai. Lasi la nangtum arong akorjang la sarmar atum along kadun pohai pahai akorjang sarpimar atum anta hedi ong hai di, la non single atum aphan le nang ron try no ong hai di ho. Kachesong! Netum! Om se single pute Facebook along akorjang number chohang mati. Facebook akorjang le ane chesoso le ong hai nang dita. Oh, cheso o mayong di hok ta ho.